Charlotte Ludvigsenip Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteritut tunuarniuteqarniarluni aalajangersimalluni ullumi saqqummiuppaa. Misigisimavunga politikkikkut anguniakkagut pingaarutillit angusinnaassagutsigit taava tunuaruma borgmesteritut pitsaanerussasoq. Borgmesterip tunuarniuteqarneranut tunngaviusut sammingaatsiassallutigit tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Asfaltiliorfik una 20 millioner koruunit nalinganut Kommuneqarfik Sermersuup pisiarissagaa borgmesteri Charlotte Ludvigsen 2020-mi atsiorluni akuersissutigisimagaa ullumi saqqummiunneqarpoq. Kommunalbestyrelsimili asfaltiliorfiup pisiarinissaanut akuersisimanngilaat. Tamannalu ilaatigut tunngavigalugu borgmesteritut tunuarniuteqarluni Charlotte Ludvigsen aalajangerpoq. Una asfaltiliorfik Moon Gruppinip sanaartugaraa Nuummilu mittarfiliortoqarnerani ingerlanneqarnera Moon Gruppinip akisussaaffigaa. Mittarfissualiornerlu naammassippat kommunip asfaltiliorfik tigussagaa ingerlatilissagaalu isumaqatigiissutaalluni. Pisinissamik isumaqatigiissut 2020-mi aprilimi taamani kommunaldirektørimit Lars Møller Sørensenimit aamma borgmesterimit Charlotte Ludvigsenimit atsiorneqarpoq. Kommuni maannamut 7,5 millioner koruunit akilereerpai. Pisinissamik isumaqatigiissut malillugu 12,5 millioner koruunit suli akiligassaallutik. Kommunalbestyrelsili asfaltiliorfiup pisiarinissaanut akuersisimanngilaq. Borgmesterip pisinissamik isumaqatigiissut atsiorneraniit ukiut marluk ingerlareerneranni 12,5 millioner koruunit 2023-mi missingersuutinut ilanngunneqarnissaa kommunalbestyrelsip akuersissutigissanerlugu ataasinngorpat aalajangiiffigisussanngorpaat. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen, tamassa. Qujanaq. Pisinissamik isumaqatigiissut 20 millioner koruuninik naleqartoq. Kommunalbestyrelsimiit aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit suliarineqarsimanngitsoq qanoq ilillugu atsiorsinnaasimagit? Tassa una asfaltiliorfissamut tunngatillugu taamanikkut atsiunnginnerani tamani nalunnginneqarpoq. Nutaarsiassat tigooreernikuuvoq aammalu sanarfinermut avatangiisini ataatsimiititaliami pisortap tassani ilisimatitsissutiginikuuaa. Taavalu aamma ilisimatitsinermini oqarluni 2021-mut missingersuutinut aningaasartai ilanngunneqarumaartut. Taamaattumik soorunami borgmesterinngorlaatut pappiliat taakkua uani saqqummiunneqarmata aamma takusinnaallugu una pisinissamik isumaqatigiissutitsialaasoq kommunimut aamma pissutigalugu aqquserniorsinnaanerit pingasoqarterutaanik annertunerusumik pisinnaasaqartoq. Taavalu uagut asfaltiliuterput nutaanngilereersoq, kivissisinnaaneralu annikitsuararsuanngoreersoq. Isumaqatigiissutitsialattut taanna apeqqusernagu atsiornikuuara. Kisianni isumaqatigiissutitsialaagaluarpat, tusagassiuutitigoorsimagaluarpat, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami imaluunniit kommunalbestyrelsimit akuerineqaqqaartussaagaluarpoq, ilaa? Tassami taamaattussaavoq aamma kommuni aqunneqarnerani taamatut allassimavoq. Kisianni uagut aamma malittarisassatsinni allassimavoq. Taamatut aningaasartuuteqartumik pituttuisimagaanni taava paasisaq aallaavigalugu ingerlaannaq ataatsimiititaliami kommunalbestyrelsimut akuersissutigineqassasoq. Massakkullu taamaasiorpugut. Tassa ukiut marluk ingerlareerneranni aatsaat taamaaliorpusi. Ja. Asfaltiliorfiup pisiarinissaanut isumaqatigiissut sooq atsiorpiuk? Tassami oqareernittut takusinnaavarput Munkimut taamatut isumaqatigiissuteqarnikkut piginnaasaalu aallaavigalugit qulakkiissavarput, mittarfiliorfiup tallineqarnera naammassippat taava uagut tamakkiisumik pigilertussaallugu. Utaqqiisaasumillu attartorlugu. Taannalu isumaqatigiissutitsialaanerata soorunami apeqqusernagu taamaasiorpunga. Kisianni aamma uani amigaatigisimavara soorunami kommunaldirektøreqarpugut, kommuni aqunneqarnerani kommunaldirektørimik atorfinitsitsisarpugut, qulakkeerinnittussat allaffissornikkut malittarisassat tamarmik eqqortumik ingerlareerlutik uani nerrivinnut apuunneqartarnissaat. Soorunami uanga ataatsimiititaliami borgmesterinngortinnanga issianikuunngilanga. Takusinnaavara kingumut qiviaruma imaat taakkoqqissaat pillugit eqqumaffigisussaagaluarlugit. Tassa aallartikkatta oqaatigereeraluara tassa una ukiut marluk matuma siornali pivoq. Sooruna borgmesteritut pisinissamik isumaqatigiissutip aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit imaluunniit kommunalbestyrelsimit suliarineqarnissaa isumagisimanngikkiga? Tassami nalunngilarput ukioq 2020 ukiuni allani allaanerujussuuvoq. Ullormiit ullormut aalajangertariaqartarnikuuvugut, nalorninartorsiornikuuvugut suna siunissaq orninnerlugu. Corona nalaani. Taamalu missingersuutinik 2021-mut ilanngunneqarnissaa aamma tassuunartaatigut pinngitsoorluni. Tassa taanna nassuiaatissartarivaa. Taava massakkut aasarli torersaasinitsinni takusinnaavarput una qanittumi nassaarineqarpoq. Aamma soorunami politikkikkut taanna akuerineqarnissaa aamma aaqqiissutiginiarlugu sulissutigivarput. Una kukkunermik inaakkisussaasuua? Soorunami kommunip aqunneqarnerani borgmesteri taannaavoq qullersatut aqutsisussaq. Kisianni aamma oqaatigerusuppara, uagut professoriunngilagut, inatsisilerituujunngilagut, sanaartornermik immikkut ittunik ilisimasaqartuunngilagut. Innuttaasuninngaanniit qinigaasuuvugut, taakkulu soqutigisaat aallaavigalugu sulilluta. Taamaattumik aamma allattoqarfeqarpugut, siunnersuisussat, kommunaldirektøreqarpugut, borgmesterimik ikorfartuisussaq, aammalu qulakkeerinnittussat inatsisit malillugit taakkua suliarineqartut. Apeqqutigisara una, kina akisussaasuua? Isumaqarpunga oqaatigereerlugu. Tassa akisussaaffik tamaniippoq. Akisussaaffik borgmesteri soorunami kommunip aqunneqarnerani ulluinnarni akisussaaffik annerpaaq borgmesterimiippoq. Kisianni oqareernittut aamma kommunaldirektøreqartarpugut, tassa taannaavoq qulakkeerinnittussat borgmesterip sulinerani kukkunngitsumik ingerlanissaa. Asfaltiliorfiup pisiarinissaanut isumaqatigiissut kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartunik akuerineqanngippat, taava susoqassava? Tassami una asfaltiliorfik taanna nutaanngitsoq pigiunnaareerparput. Taava allanik taava ujaarlertoqartariaqassooq taamaasiortorsap, kisianni una isumaqatigiissut pituttuisuuvoq. Taamaattumik isumaqatigiissuminngaanniit anillanniartoqassagaluarpat aamma kommunimi immikkut naleqarsinnaavoq. Taava qanoq naleqarsinnaava? Taanna misissornikuunngilarput. Siullerpaamik taamatut pisoqanngilaq, tassa assersuutigalugu novembarimi saqqummiunneqarpoq illit 2020-mi borgmesteritut atsiorsimasutit 20 millioner koruuninik Iserit A/S-imut attartortinnissaa akuerisimallugu. Tamannalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aatsaat aamma kingorna unatut suliatut suliarineqarluni. Suliani allani kommunalbestyrelsimit suliarineqarsimanngitsuni millionilikkaannik nalinnik allanik atsiorsimavit? Tassami soorunami una Iseritsimut blokkimik, inissianik blokkimik pisinissamut taamatut atsioqarnikuuvunga siunissami 2025 pisussami. Taava aamma una asfaltværkimut tunngatillugu aamma siunissami tunngasuuvoq. Massakkut 13 million akilerneqarnissaat amigaatigineqarput 2023 pisussaapput. Tassa taakkua apeqqusernagit soorunami taamanikkut sulisimavunga, massakkut takusinnaavara torersaanitsinni aamma 20 million taakku Iseritsi kingorna oqarnikuuvunga allanut aamma ujartortariaqarpusi kukkusimasaqarnersugut. Tassa torersaasinerup ingerlanerani una takkuppoq. Taava naatsorsuutiginngilara, misissuiteqqikkaluarpunga, naatsorsuutiginngilara taamaattunik allanik sulianik takkuttoqarnissaanik. Sammisamiiginnassaagut. Charlotte Løvesen, Kommuneqarfik Sermersuumi 2019-imi juunimi borgmesterinngorpoq. Asii Chemnitz Narupip taamani borgmesteriusup ingerlaannaq atuutilersumik tunuareernerata kingorna. 2021-milu kommunimut qinersisoqarnerani Charlotte Løvesen Sermersuumi qernerneqarnerpaalluni borgmesteritut ingerlaqqippoq. Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit, Demokraatit Nalerarlu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarlutik siorna aprilimi atsioqatigiipput. Kommuneqarfik Sermersuumili partiit suleqatigiit pingasuugaluaramik aprilimi marluinnanngorput. Demokraatit peqataaffiginngisaannik Inuit Ataqatigiit Nalerarlu suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiissusiorlutik atsioqatigiimmata. Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit aamma Naleraq aprilimi aalajangerput Demokraatit peqatiginagit suleqatigiinnertik ingerlateqqinniarlugu borgmesterimut tatiginninngitsunik suleqateqarnissartik akuerisinnaasimanngimmatigikku. Demokraatit borgmesterimik tatiginnikkunnaarneranik peqqutitut suliat marluk tikkuarnikuuaat. Charlotte Løvesen coronamut akiuussutissamik kapitinniarlutik utaqqisut qaangiinnarlugit siorna aasakkut kapitippoq. Aamma allakkat uppernarsaatit politikkikkut suliarineqanngitsut koruuninik 20 millioninik nalillit atsiorpai. Borgmester Charlotte Løvesen suna tunngavigalugu tunuarniuteqarnersoq aperigakku ima akivoq. Tassami soorunalimi tunuarniutinnut peqqutaanerpaavoq, Ukua atsiorsimasakka massakkut marlunngortut. Misigisimavunga taanna tatiginninnera innarlerneqartoq. Aamma issiavimmi issianiaannarlunga issianiarsarinianngilanga innuttaasuninngaanniit tatigineqanngikkuma. Taamaattumik uanga aamma imminut inooqataaffigissaguma tassuuna akisussaaffik tigusariaqartutut misigivunga, naak isumaqaraluarlunga taakku 20 million iseritsumik aningaasat atukkiussassat qulakkeerinnittussaasut innuttaasunut inissiassaannik immaqaluunniit una asfalti kommunitsinni aqqusiniliornissamut pitsanngorsaaqataasussaasut. Kisianni taakkua formellitai soorunami aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami akuersitsiteqqaarsimannginneq, kommunalbestyrelsimillu akuersitsiteqqaarsimannginnerit. Soorunami taakkua peqqutaanerpaapput tatiginninnermik taanna innarlerneqarnera uanga. Taamaattumik aamma misigisimavunga politikkikkut anguniakkagut pingaarutillit angusinnaassagutsigit taava tunuaruma borgmesteritut pitsaanerussasoq. Taamatut tunuarniuteqarneq nammineq aalajangigariviuk? Nammineq aalajangigarivara, aamma misigisimavunga ullaakkut makikkaangama tarrarsuutikka imminut qiviarsinnaarusuppunga misigisimallunga tatigineqarlunga ingerlasinnaallunga. Taava qanga aalajangerpiuk taamatut tunuarniuteqassallutit? Tassami una kukkussutigisimasara paasineraninngaanniit misigisimavunga tassa innarliilerpoq una. Taamaattumillu eqqarsaatigereerlugu aalajangerpunga ullut kingullerni tassa kinguneqartittariaqarlugu aamma uanga issiavinninngaanniit tunuartariaqarlunga. Uani asfaltimut tunngasut imaluunniit iseritsimut tunngasut imaluunniit tassami tamarmiuppat? Soorunalimi una kukkuneq iseritsimut tunngatillugu utoqqatserpunga, nassuerpunga, tatiginninnera, tatiginnippallaarnera immaqa atornerlunneqarsimavoq. Taanna utoqqatsissutigereerpara, okay, siulleq kukkuneq. Taava kisianni aappassaa kukkuneq saqqummermat, taava uanga soorunalimi aamma imminut nalilertariaqarpunga, innuttaasuninngaanniit tatigineqanngikkuma taava tassaniissanngilanga. Aamma pingaaruteqarpoq politikkikkut anguniakkatsinni innuttaasut tatigisaminnik siuttoqartariaqarput. Taamaattumillu taanna aalajangerpara taamaasiussallunga. Tassa maanna tunuarniuteqarputit. Taava massakkut susoqassava? Tassa soorunalimi kommunalbestyrelsimi ilaasortaaginnarnissara naatsorsuutigivara, nalinginnaasutut ilaasortatut. Gruppitta, suleqatigiit Inuit Ataqatigiit Naleqqakkullu, borgmesterissamik immaqaluunniit taartissannik borgmesterimik nalunaaruteqarumaarput, marlunngorpallaanngooq kommunalbestyrelsimi sammisussaavarput. Kisianni piumasaqaatiginikuuara tunuarniutissara aatsaat juni 15-ianni pissasoq. Kisianni marlunngorpat taanna akuersissutigineqareerluni pinissaa innersuussutigalugu. Illit kina borgmesteritut taartissatut piukkupiuk? Taanna oqaatigisinnaanngilara aamma taanna ataatsimoorullugu saqqummiunneqarumaarpoq uanninngaanniinngitsoq. Borgmesteri, Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen, qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Ja, uangalu qujanaq. Inatsisartut utoqqalinersiutit siusinaartumillu utoqqalinersiutit pillugit siunnersuut ullumikkut oqaluuserivaat. Naalakkersuisut nittartagaanni tamanna atuarneqarsinnaavoq. Assersuutigalugu utoqqalinersiaqartup tunngaviusumik aningaasarsiaasa ukiumut 9000 koruuninik amerlineqarnissaat siunnersuutigineqarpoq, tassa qaammammut 750 koruuninik amerlineqarniarlutik. Aningaasarsiat amerlineqarnerat utoqqalinersialinnut kisimiittunut aappariinnullu atuuttoq nalunaarutigineqarpoq. Nuannaarutissaraarput utoqqaat atugarisaat pitsanngorsaaffigisinnaagatsigit. Utoqqalinersiat amerlineqarnerat ineqarnermut tapiissutit ikinnerulersinneqarnissaannik kinguneqassasoq Naalakkersuisut sianiginngitsuunngilaat, isumaginninnermut sulisoqarnermullu naalakkersuisoq Jess Svane tusagassiuutinut nalunaarummi ilaatigut oqarpoq. Virusi nunarsuarmi maanna tuniluutilersoq, tassa aapekoppimik taaneqartartoq, nunatsinni suli atugalinngilaq. Kisiannili aapekoppit ernumananngitsut amerlanerpaanullu perulussutaasanngitsut virusilu taanna timitta nammineq ikiorsinnaalluaraa nakorsaaneqarfimmit Paneeraq Noasen oqarpoq. Aapekoppit aapakaanit inunnut tuniluussimasut maannalu inummiit inummut tuniluuttut taassuma nassuiaatigaa. Paneeraq Noasenilli tuniluuttoqarnissaanut arlerinartoqarpallaanngitsoq nassuiaatigaa. Anersaartuutikkut torlukkullu taakkuninnga kuppinik naasoqarsinnaavoq. Taavalu qaaraangamik viruserpassuit aniatittarlugit. Taamaattumik aatsaat qanillivissorsimagaanni tunillatsittoqarsinnaavoq, Paneeraq Noahsen oqarpoq. Danmarkimi peqqinnissamut aqutsisoqarfiup nappaat napparsimasutut misiginikkut qiiarlernermik, kissarneqarnermik, niaqorlunnermik, nukinik anniarnermik qasunermillu aallartikkajuttoq allappaa. Danmarkimi kalaaliaqqat angajoqqaavinit arsaarernissutaatillugit angajoqqaat angajoqqaajusinnaassusaat danskit tarnip pissusaanik ilisimasalinnit nalilersuiffigineqartarnerat. Taamatullu tarnip pissusianik misissuissutigineqartartoq, tassa psykologtest, kalaallinut ilummut tulluartuunersoq apeqquserneqarpoq. Danmarkimi angajoqqaajusinnaassutsimik uuttuutit atorneqartartut imminermini ajunngikkaluartut. Apeqqusernarsisarami inerneri tulluarnersut. Danmarkimi kalaaliaqqat angajoqqaavinit arsaarinnissutaatillugit. Misissuiniarnermi taama nalullugillu uuttuutit atorneqartut. Angajoqqaat angajoqqaajusinnaanersut naliliivigineqartarput. Taanna qallunaatut forældrekompetenceundersøgelsimik taaguuteqartinneqarpoq. Tamakkiinerusumik inuttut qanoq ittuunerit misissorneqartarpoq angajoqqaaniaruit. Angajoqqaajussutsimik misissueriaaseq Danmarkimi atorneqartoq eqqumaffigisassaasoq Karen Maria Nathansen nassuiaavoq. Testmateriale atorneqartartut. Nunani taakkunani sananeqarfianni inunnut ileqquinullu atuuttunik tulluarsagaapput. Taamaammat uagut kalaallit ileqqorput inooriaaserpullu allaanerussuserneqarnera aamma eqqumaffigineqartariaqarpoq inernerit katiterniaraanni. Uuttuutigineqartartorlu kalaallinut tulluartuunersoq tarnip pissusianik ilinniagallip apeqquserpaa. Tassa taanna apeqqusertariaqaratsigu ilisimaarisariaqaratsigu atukkagut imminut ajunngikkaluarlutik kisianni inerneri imaat eqqumaffigisariaqarput kinaana apersorneqartoq, kinaana misissuiffigineqartoq, suminngaanniit aggerfeqarpa. Kulturi, inooriaatsit pissutsillu allaanerusuneersunut assersuusiarivaa kiisalu. Qallunaatut oqaluppiarsinnaanngikkaannilu imaluunniit paasinnikkaluarluni kisianni inorsaraanni taava eqqarsarnarsigami, una inerneqarsinnaasarami ilaatigut aamma tusarparput, mentalt retarderet, tassa imaappoq, poqissusaa appasippallaarpoq. Uffa immaqa inuttaa taamaanngikkaluartoq. Vi skal til at sige farvel, så er det meget hårdt. Uuttuutaasinnaasunik uagutsinnut, tassa kalaallinut, naleqquttumik peqannginnera tarnip pissusaanik ilinniarsimasup nassuiaatigaa. Test taakkua uuttuutit imminut ajunngikkaluarput, kisianni nunani taanna pineqartuni inuiaqatigiinni taakkunani atugassiagamik uagutsinnuunngitsoq. Tassa taanna allaassutigivaat. Angajoqqaajusinnaanermut Danmarkimi uuttuutigineqartartut nunatsinni atorneqarneri Karen Marie Nathansenip tusaamanagit aamma nassuiaavoq. Grønlandsbanken Brøndum Børnecup 2022 Sisimiuni ingerlanneqaleruttorpoq. Klubbinit arfinilinnit peqataaffigineqarpoq. Meeqqat assammik arsartartunut U10 aamma U12 ukioqartut 200 missaanniittut unammersuarnermi peqataasut aaqqissuisut nalunaarutigaat. Uanilu isertitsisuuvoq normu 4, Nivikka Hansen. Unammisaqattaarnerit pisortatigoortumik maajip 25-ani Sisimiut Timersortarfiani aallartipput. Ukioq manna holdit peqataasut tassaapput K37 Kaassassuk Maniitsuminngaanniit, K33 Qaqortuminngaanniit, Nattoralik Paamiuninngaanniit, Nuuk aamma GSS Nuumminngaanniit, aaqqissuisullu SAK Sisimiuninngaanniit. Pissartanngorniunnerit aallartinneranni ukiup ataatsip ingerlanerinnaani sungiusarnerit aallunneqarsimasut ersarittoq aaqqissuisut nalunaarutigaat. Unammersuarnerit aallartinneranni unammisut tamarmik takutitsilluarput, unammisaqattaarnerillu pissanganarluarsinnaanissaat ersaripput. Aaqqissuisut klubbinilu peqataatitaqartut sinnerlugit taama tusagassiutinut nalunaaruteqarput. Unammeqataasunilu angajoqqaat ilaat aaqqissuussaq tigulluarneqartoq Qanoruumut oqaatigaa. Unamminiartunik tigulluarneqarpugut, atasami una unammineq tigulluarneqarpoq taava meeqqat nuannaarlutik takkuttarput. Taava massakkut isiginnaariat soorunami aamma tigulluarpaat illoqarfimmiuninngaanniit. Unamminerit Facebookimi gruppi SAK Bjørnecup 2022 iserfigalugu malinnaavigineqarsinnaasut aaqqissuisut oqaatigaat. Meeqqat qulit tikillugit ukiullit aammalu 12 tikillugit ukiullit assammik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat sapaatiuppat naggataarutaasumik inissinniunnernik naggaserneqassaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatigut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.